Basic training along DL8 admission Karbi atum kelong kijum hek ajok KSA lapen KSU atum pen men ka chthap ke khang Hamren rong supi NEC atowar kememe ajok rong ajosi towar pi kapin chom Number 3 Chinthong constituency along Intil jin kijun alang pen chenglok ongdu ason pen katora Prime time long pen karong pajirlo non ber tang ton pen RG tha KSA le pen KSU atum chelangsi vusik ni pha engkora troxy arni basic training center along DL8 admission Karbi ke mate ST Hill atum kelong dun aphai kijum hep ajok men ka chathap ke khangdam aberta kat news along berta nang pale KSA lapen KSU tum Karbi mate dak local atum aphan ke charlia dim pipon nangji pue pak pinpur alo basic training center principal aphan ke pajirdam lasi bosik ni pha engora troxy arni fresh DL8 admission ke papilong le dat lobusi KSA amai pu bijoy bela ben KSU amai pu George timong atum pen birta nang pali an part ala sobuthak Karbi Anglong Autonomous Council EM education in charge jokot sing ing tiang phan chitong damsi DL8 admission apotha Karbi Anglong Autonomous Council atum penta langchari du nangji pura kachingwai dam padu Hamren rong supi along long thom adim dolong ka bedat ajok motor akethe kacheleng akele sung pik anlo Hamren hiti kimi along bus ka pasang adim kido et ajok hiti barim pen hiti kimi an dam nangko bon sitame Hamren hiti barim pen hiti kimi an ke paleji aphan ke ward number 4 rongjang phong arong lutpot nangji bangso tawar ta non malom ke tawar pi kapin chong thu dat ajok inghana tawar man detlo Rongjang phong dana long akele motor ke theka chela thupe ka jok non ke inghan karnuk gari akong telong ponglong epinan lo an parta towara jab ke bihe ka jok ihumba ching thang lote akhonta sikang hong nang ta chiman lo nona teng bolote Hamren hithi barim along ansi motor ke theke bangun chotpo ke bang hume me alama bangki dolong ke thom avadet lapen towar pi chelat long ledat anta enisia tupen dolong kasela madimalong subway along dojot kaselam japhan amang monanta chihir helang lapuan RG kiding towar kachelat movedat anta Karbi Anglong arleng ke thiatum towar baha kelang na kahumri puke theglong lelang Himanta Biswa Sharma Hamren ke bang hut kaningje BJP hailote chiklojon thamang bong mesera towar selam popuke ke meji kalisi ke dotanga towar anta chelat thulong ledet khangjang lokusi ongdu Hamren rong spiaram tum ningjirinti Chinthong constituency arat misen kijung alang awar sai kawi ajok radatum aningkan wang ta bala apolote keso pencheng lok pregjam akeso ason kelong renti abirta long athe Chinthong constituency arat tum hako akai ason si non po arni anta marat maren lapen munit angbong elongvet adim lang kejun rapet lapuson adim ta dolang posi pherang ke pen birta nang pale Ingthirjur lapen mesen kijuna lang kilong lia jok barla polote radatum ason ke so phai ke barapothak pen anchirok tok Chinthong constituency radatum ningjirinti Pinpur damme Congress pending kan krep ho Karbi Anglong Autonomous Council ke charya hutla pen non BJP pen chari bom ahut pusitame non ke khibom Chinthong MSC Prodip rong pia phanse Chinthong araratum vote jok pen pahai bom lo Chinthong araratum alang liphan aning kachi thepen pahai bom phisita kijuna lang kachlega tor pen chenglok ring ame hai hu Chinthong araraphan warsai pipon thek thedet ke chok che komat lo Congress ma BJP lo ma inte Chinthong MSC mate EM Prodip rong pi lo ke chok che puta raratum Jupon pado lasinon kiwangjia porhut lahaik akisung pen Chinthong aradaphan pajok thek thei pulote kechok che ke Congress takali BJP takali kechok che ke EM Prodip rong pia phansi jongpon ver poputa Chinthong constituency aradatum ningjirinti non malam support pandinar phaman beta mungton paniksina আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এটি আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াবহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ
আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Ganj, Assam Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason selam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la pentesiri alang hithi gulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang, tharwe alang, theso alang, kecu ajam tu, tharmit aduk, thelua kreng, chitronola ukthor pen chenglok ongdung Hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Dinamo Piputer Bertalo, Bangtulo. Karbi Anglong Deputy Commissioner, Miridul Kumar Mahanta Arideng, Busignifa Enkora Troxy Arni, Asu Dipu Aro Atumpen, Pinpur Alo, Kepajir Nam Aberta, Perankepen, Bertanang Pale. All Assam Students Union, Difu Regional Committee to Pen Assam Education Minister of Han Pinpur Alo Ipak Panongsi, Karbi Anglong Deputy Commissioner, Miridul Kumar Mahanta Arideng, Kepajir Dam Aberta, Ripton Long. Borpatar Police Atumpen, Ihum Jorabat Pen Nankangu Obolero, Vosignifa Enkora Troxy Arni, Kanghu Arideng Pen, Kepajok Dunlong Aberta, Kadnews of Ranke Ananterang Pen, Bertanang Pale. Borpathar Police Atumpen Arniwang Arona Tengpen Keton Kilang Lapen Kiri Kakuruk Kepatopona Saya Sonsi, Vosignifa Enkora Troxy Arni, Ihum Bolero Agari Kekang Dunahut Pasang Sedetlo. Lapen Dimapur Anatu Kiponje Panunan Pachatlo. Sitame Police Atum Sitami Abhi Keng Keng Karplung Dunajok. Ronga gora malom towar pialong bolero tekang kogamat banghini gari nang kang huatum kat pipuse birta longdun sitame pulis atum pen banghini agari kang huatma phan kiriasai padopon bomlopota birta longdun tu Karbi Prime Time ang lapan si kang tuan poniglo, dumay thakme, kardom.